Tak Honzo, co chybělo k tomu, aby jsme vedli po druhém zápase v sérii 2-0? Tak dneska tomu chýbalo. Ja si myslím, že začiatok, dve presilovky sa nám podarili, 2-0 vedenie. Tam podľa mňa sa to lámalo v druhej tretine, oni tam využili tú presilovku 5-3, my sme tam potom mali tiež presilovky a ďalšia vec je tá, že 4-3 vedeme a to už proste to musíme v play-off takýto zápas dotiahnuť. V čem byl ten dnešní zápas jiný než ten včerejší první? Tak ono sa to vlastne vyvíjalo skoro takisto, že sme vyhrávali 2-0, znížili na 2-1, ale akože herne dneska sme nehrali tak, jak včera. Dneska sme trošku si myslím, že pristúpili na ich hru a chceli sme sa my mlátiť a namiesto toho, aby sme my hrali hokej a tak, jak včera sme hrali dôrazne, ale hokej. No a to si myslím, že na nich platí, že my s nimi akože sa byť nepotrebujeme a my musíme hokejovosťou ich prehrať. Vy jste byl u těch prvních dvou přesilovkových gólů. Popište nám je. Tak tam ten prvý sa mi odrazil od Zibáka na strelu, tam som ani netrafil bránu, ale odrazilo sa to do chumla pred bránu. Kondor to dorazil, Luboš Rob, a druhý vlastne som dával Zibákovi na volej, tento trefil ešte kytku tam pred bránou, tečoval, takže ako nechcem povedať, že jednoduché, ale po strelách góly, tak by sme to mali hrať proste strela a až potom nejaký signál, takže... Vy jste z začátku na ty přesilovky chodil pravidelně, pak jste už ale na žádný nebyl. Čím to trenéři vám vysvětlili, tuhletu změnu? Tak my máme na tréninku, trénujeme viacero variant a tam je o tom, jak to tréner tam pošle na lat, takže ako tam vysvetlenie nejaké netreba, proste máme viacej variant a tak sme to dneska hrali. Vy jste v těch přesilovkách skórovali, ale bylo jich hodně a potom ke konci už se tolik nedařili. Co v nich chybělo potom? No ja si myslím práve tá jednoduchosť, no, že potom chceme tam hrať nejaké signály, možno navyše a možno by tam stačila obyčajná nejaká strela dorážka a to si myslím, že takto by sme ich mali hrát. Vy jste byl u toho rozhodujícího momentu v prodloužení, kdy jste byl za brankou soupeře celkem jasně vražen na hrazení. Proč si myslíte, že se nepískalo? No, neviem, to je otázka na rozhodcu a neodpískal to a bohužiaľ potom po breaku sme dostali gól, no, takže taká smolná situácia, no, ťažko sa mi to hodnotí. Co znamená teďka ten stav 1-1 v sérii? V Přerově musíte vlastně aspoň jednou vyhrát. Tak ono sa špekulovalo, že Přerov nám nesedí, bla, tak bude to dlhá séria a my sa na ňu tešíme. Ještě když se vrátím k tomu úplně prvnímu gólu soupeře, vy jste tam hráli chvilku ve čtyřech. Co se tam stalo, že jste vlastně nedostřídali? No, tam asi vznikol chaos vďaka tomu, že Bába bol vylúčený a nejak sme to nepostrehli a proste tam nikto nejak neskočil za neho, takže tam bol ten problém. Vy jste dlouho nehrál kvůli zranění, teďka už vás neomezuje, necítíte ho při hře vůbec? Ne, všetko je v poriadku. Tak já vám popřeju hodně štěstí do Přerova a ať to vyjde. Ďakujem.